3 pogotka, uzeo je loptu McTominay, daje odmah za Douka. Douk nimalo impresionirano, ne izgleda 18-godišnji Ben Douk. Traži Douk tamo McTominaya, nismo ovo dobro očistili, velika je prilika i pogodak je. Nema nažalost spasa, zaleđa nema, zastavica je ostala dolje. Ryan Christie nam je zabio u 33. minuti, šok na Maksimiru, nismo dobro izgledali ni do ovog trenutka. Bilo je već nekoliko situacija u kojima su pokazali Škoti da mogu biti itekako opasni iz tranzicije. Nisu djelovali nimalo impresionirano, čak ni ovi najmlađi članovi u njihovim redovima. Upravo je Douk ovdje ušao s tom loptom u kazneni prostor, nije dobro očistio Luka Sučić i tu više spasa nije bilo. Ryan Christie je to zavukao ispod Dominika Livakovića i Hrvatska prima pogodak u 33. minuti. Loša Sučićeva reakcija, nije nažalost uspio očistiti, nije tu više spasa bilo i poveli su Škoti. Za Perišića, fino vraća za Matanovića, Matanović, evo pogotka! Vraća se Hrvatska, prvijenac u dresu reprezentacije, 12 puta je pucao one prve dvije utakmice protiv Portugala i Poljske po vratima, po golu nije ušlo, sada je sjelo u pravi trenutak, asistencija Ivana Perišića, pogodak Igora Matanovića, vraća se Hrvatska ekspresno i trenutak karijere, nema nikakvih dvojbi za mladog Matanovića. Zabio je prije nekih 10-ak dana prvijenac u Bundesligi za svoj Eintracht. Krasno je ovdje proigrao Perišića. Gvardiol odmah osjetio Ivan dolazak Matanovića. Sjajno je u prvom dodiru vratio to za našeg napadača. Sjajno pogodio ovdje malu mrežicu Gordonovog gola. Igor Matanović. Hrvatska se vraća ekspresno. Sjajan odgovor Hrvatske na to vodstvo Škota pogodkom Ryana Christiea. Perišić ubacaj Perišića, doći će do Sose, Sosa brani Gordon, evo prilike Kramarić, evo pogotka! Okrenuli smo Škotsku, dobrodošao u klub 30, gospodine Kramarić! 99. nastup, 30. pogodak za hrvatsku reprezentaciju Andreja Kramarića. Ponovo je s te strane na koje je bio Ivan Perišić. Sve počelo sjajno je, Modrić prebacio, okrenuo stranu, Perišić ovdje pored Robertsona ubacio, tukao iz prve Sosa, Gordon uspio obraniti, ali samo odgoditi neizbježno jer bio je na pravom mjestu Andrej Kramarić i krasno ovdje zabio iznad Henlija koji tu ništa nije mogao. Kramarić zabija, Hrvatska se vraća iz minusa u plus protiv Škota, a Andrej Kramarić 30. pogodkom u najdražem dresu postaje 4. hrvatski nogometaš koji je zabio barem 30 golova. Ponovit ću još jednom, iako sam to već spomenuo u prvom